Un grito rasgó la noche antes de que Lucía pudiera entender de dónde venía. El aire olía a hierro y hojas podridas, y el sonido de las ramas rompiéndose la hizo correr sin pensar. «Mateo», murmuró, aunque sabía que él no podía oírla. La luna, dividida por las nubes, bañaba el bosque con un brillo pálido, como si sangrara luz. Cada paso hundía sus botas en barro y miedo. Un aullido respondió a lo lejos, agudo y humano a la vez. Lucía sintió el ardor bajo su piel, el viejo pacto temblando en sus venas. «No, no otra vez», zurró, mientras el silencio caía con peso. Entonces vio las huellas, grandes, profundas, frescas. El grito volvió, más cerca, más roto. La bruma se abrió y una figura la observaba desde entre los troncos. Tenía ojos como carbones encendidos. Lucía no sabía si huir o recordar, y justo antes de moverse, escuchó su nombre, pronunciado con una voz que ya no era humana. Lucía caminó despacio, siguiendo las marcas que se hundían en la nieve. Cada paso crujía con un sonido que dolía al oído. «Esto no es de un hombre», murmuró. El olor a hierro era más fuerte, mezclado con humo y miedo. El bosque parecía mirarla. Cada tronco una sombra, cada hoja un testigo. Un trozo de tela negra colgaba de una rama. Lo tocó y sintió un escalofrío. «Mateo, si estás ahí, respóndeme». El silencio respondió con eco. Un aullido estalló tan cerca que su corazón se detuvo por un instante. La luna tembló entre las nubes. La marca del pacto en su muñeca ardió como fuego. Lucía levantó la vista y vio algo moverse entre la niebla, más rápido que un lobo, más grande que un hombre. Su voz se quebró. «¿Qué te hicieron?» El río rugía con un sonido grave, arrastrando ramas y espuma. Lucía llegó jadeando, con la garganta seca. Sobre una roca, una mancha oscura crecía con el agua. «No, no puede ser suya». La voz se rompió. Tocó la piedra, aún tibia. Vio marcas de dientes, de lucha. Un murmullo surgió entre los árboles, como si alguien respirara su nombre. Ella gritó: «¡Muéstrate!», y el eco le devolvió su miedo. Algo cayó al agua, un reflejo rojo corrió sobre la corriente. Lucía retrocedió, sabiendo que algo había cruzado la línea. El pacto, roto por sangre ajena, ya no podía sellarse. El altar estaba cubierto de símbolos antiguos, tallados en piedra húmeda. Lucía encendió una antorcha con manos temblorosas. «Doña Salvatierra me advirtió, pero no escuché». Su voz se quebró. El viento apagó la llama por un instante y la oscuridad pareció respirar. En el suelo, el sello del pacto estaba manchado de sangre. «Mateo, rompiste la tregua», dijo, con rabia y tristeza entrelazadas. La piedra vibró bajo sus dedos. Desde el bosque, una sombra se deslizó hacia ella, lenta, pesada. Lucía dio un paso atrás. Una voz grave, desconocida, murmuró: «El precio apenas comienza». La antorcha volvió a encenderse sola. Su reflejo en el altar mostraba otra cara, no la suya. Las campanas de la iglesia sonaron 3 veces, lentas, pesadas, como si llamaran a los muertos. Lucía corrió cuesta abajo hacia el pueblo. Las ventanas estaban cerradas, las puertas clavadas. «¿Dónde están todos?», gritó. Solo el viento respondió. Una sombra cruzó el campanario y un chillido metálico rompió el aire. El suelo tembló. El pacto no era solo suyo, era del pueblo entero. «¡Dios mío!»,
Nos condenaron a todos. Se oyó un golpe seco tras ella. Giró lentamente. En la puerta más cercana, una mano ensangrentada marcaba el símbolo del clan. Lucía dio un paso atrás, sabiendo que no quedaba refugio, y entonces la cuarta campanada sonó, aunque el reloj no debía hacerlo. El bramido del viento cortó la calle cuando Lucía empujó la puerta de la iglesia. Las campanas ya no sonaban, pero el eco seguía vivo. Vio sombras correr por los tejados. Mateo, llamó, con la voz rota por el frío. Un golpe metálico respondió desde el claustro. El olor a hierro volvió, más denso. Apareció Sergio con la chaqueta abierta y la mirada esquiva. Sergio dijo: «No es seguro, tienes que seguirme». Lucía no confió. Su pulso golpeaba en las sienes. «¿Dónde está él?». Sergio dijo: «Te protege desde lejos». Una risa seca, vieja, cruzó las piedras. Lucía sintió el ardor del pacto bajo la piel. El claustro se oscureció como si alguien tapara la luna con una mano. El viento trajo un susurro con su nombre. Lucía dio un paso y vio marcas de garras en la columna. El miedo se volvió pregunta. Más allá, una sombra dejó caer un amuleto sobre las losas. La sacristía olía a cera y ropa vieja. Lucía cerró el cerrojo y apoyó la frente en la madera. Sus manos temblaban y el latido parecía subirle a la garganta. Sergio dijo: «Descansa un segundo, yo vigilo». Ella no quería deberle nada. Se sentó junto a una mesa con cruces y mapas. La vela chisporroteó y soltó humo. «Mateo no me dejaría sola», dijo. Sergio dijo: «Quizá te sigue, pero no puede acercarse». La rabia quemó más que el frío. Afuera, pasos leves recorrieron el pasillo y se detuvieron. El silencio mordió. Lucía vio en el mapa un símbolo idéntico al del amuleto. Una línea en rojo marcaba el altar de piedra y un molino viejo. La vela se acortó. El refugio era un suspiro. Lucía guardó el amuleto en el bolsillo. El humo dibujó, por un segundo, una media luna rota. El pasillo se abrió como una garganta de piedra. Lucía avanzó con el amuleto en la palma. Un murmullo antiguo rodó por las bóvedas. Adrián dijo: «No corres lo bastante». Su voz no venía de un punto, venía de todas partes. La oscuridad obedecía. Las velas se apagaron una a una, como si respiraran con él. Lucía tragó aire duro. «Devuélveme a Mateo», dijo. Adrián dijo: «No es tuyo, ni tú eres tuya». El suelo vibró con pasos invisibles. Una ventana quebrada dejó entrar la lluvia. El amuleto ardió y la piel de Lucía brilló un segundo. El poder del Sire sujetó el silencio como un puño. La promesa del pacto sonó hueca en su memoria. Adrián dijo: «Vuelve al altar, o el pueblo sangrará por ti». El eco dejó un filo, como una orden que no admite duda. La cripta olía a tierra vieja. Doña Salvatierra emergió del umbral con un farol pequeño. Doña Salvatierra dijo: «Llegas tarde a tu propia sangre». Lucía sintió la vergüenza como frío en los huesos. «El pacto se rompió sin mi voluntad», dijo. Doña Salvatierra dijo: «Los pactos no se rompen solos. Alguien los llama a morir». El farol dibujó círculos en las paredes. La anciana tocó el amuleto con cuidado. Doña Salvatierra dijo: «Esto abre la puerta del molino. Detrás hay nombres que no deben volver». Lucía pensó en Mateo, en su olor a bosque y tormenta. Dolía quererlo y temerlo. Doña Salvatierra dijo: «Si lo salvas, te perderás. Si lo dejas, te mancharás». La verdad pesó más que la piedra.
Desde arriba, una gota marcó el tiempo como un reloj de agua. La elección creció como una herida. El viento del valle golpeó la puerta exterior. Lucía subió los escalones con el farol en la mano. El pueblo dormía con miedo, tablas y clavos en cada casa. Si él cae, caigo yo, dijo. Y la frase le supo a verdad. Doña Salvatierra no la detuvo. Doña Salvatierra dijo: el molino guarda tu nombre escrito en sangre. Lucía apretó el amuleto hasta sentir dolor. El camino hacia el río brilló como una vena de plata. Recordó la risa de Adrián, sus órdenes hechas sombra. También recordó a Mateo diciendo: no me alejes de ti, el corazón marcó el ritmo de la marcha. La niebla abrió un corredor. Un aullido respondió desde la colina. Lucía echó a correr, no por valentía sino por amor, y al borde del bosque vio una luz roja girando dentro del molino. El molino parecía dormido, la rueda no giraba y el agua cantaba baja. Lucía avanzó despacio, sintiendo el barro ceder. Sergio apareció con una lámpara y una sonrisa insegura. Sergio dijo: te traje la llave. La ofreció como paz. Por un instante, el silencio fue amable. Lucía quiso creer. La brisa olía a harina vieja y madera mojada. Algo no encajaba. Sergio evitó mirarla a los ojos. Lucía dijo: ¿quién encendió la luz roja? Sergio dijo: un truco para espantar. La lámpara vibró en su mano. Un roce metálico sonó dentro, como cadenas en el piso. La calma era un tejido fino. Lucía lo tocó y sintió que se rompía. En la pared, marcas recientes repetían el símbolo del altar. La llave pesó como una mentira. Entraron juntos. El polvo flotó como un pequeño cielo. La luz roja parpadeó desde las vigas. Sergio dijo: puedo parar esto si me escuchas. Lucía quiso escuchar, pero el pecho le dolía. Dime todo, dijo. Sergio dijo: Adrián te usa. Yo puedo cambiar el trato. La promesa sonó dulce y gastada. Las tablas crujieron y dejaron ver un brillo bajo el suelo. Lucía vio un hilo de plata, tal vez pelo de Mateo. Sergio vio un hilo de plata, tal vez pelo de Mateo. La esperanza le mordió la lengua. Sergio se acercó demasiado. Sergio dijo: confía en mí. Su mano tembló y sus ojos huyeron medio segundo. Hizo falta muy poco para notarlo. Lucía se apartó. La lámpara dibujó sombras con garras. El aire supo a traición. El silencio, otra vez, respiró donde nadie debía. Bruno surgió desde la escalera, con barro en las botas y ojos de tormenta. Bruno dijo: loba de sangre prestada, elige manada o tumba. No era un enemigo simple, era su espejo feroz. Lucía sintió el hambre viejo trepar por la garganta. No soy tuya, dijo. Bruno dijo: tampoco suya. Nadie sobrevive entre mundos. Tenía razón y no, como un cuchillo con dos filos. El suelo vibró. La rueda empezó a moverse sin agua. El molino obedecía a otra ley. Lucía miró el hilo de plata y pensó en Mateo. Bruno dijo: entrégalo y te perdono. La palabra perdón sonó como barro. Algo dentro se quebró. La rueda crujió más fuerte. El aire se cargó de electricidad, como si la tormenta naciera bajo techo. El golpe no vino de Bruno. Sergio giró la llave y cerró la puerta de hierro. El chasquido sonó como sentencia. Lucía corrió hacia él, tarde. Sergio dijo: perdóname, no hay otra salida para mí. La madera respondió con un quejido. Desde arriba cayó una cadena y se cerró en su muñeca. Lucía contuvo el grito. El amuleto ardió y no cedió.
Adrián habló desde la sombra del techo. Adrián dijo, la lealtad es una sed fácil. El mundo se inclinó. Bruno rió sin alegría. Lucía miró a Sergio y encontró miedo, no odio. El corazón se le hizo piedra caliente. Tomó aire y lo dejó ir como vidrio roto. La rueda se detuvo de golpe. Un aullido cortó la noche. El traidor bajó la mirada y no la sostuvo. El silencio llegó con olor a óxido. Lucía respiró hondo para no romperse. No te perdono, dijo, y la frase templó su columna. Sergio no respondió. Tenía las manos sucias de llave y de miedo. Adrián dijo, ahora entiendes el precio. La cadena pesaba menos que la decisión. Lucía cerró los ojos y escuchó el río sin corriente. Había otra salida, vieja como los símbolos del altar. Doña Salvatierra lo había dicho sin decirlo. La sangre llama a su espejo. Si Mateo estaba vivo, la rueda respondería a su voz. Lucía dejó que el dolor se hiciera orden. «Vengo por ti», dijo al vacío. La noche no la contradijo. Levantó la muñeca y mordió el borde del hierro hasta sangrar. El molino respondió con un latido. El molino quedó mudo tras el latido. El agua no se movía y el aire pesaba como un abrigo mojado. Lucía cerró los ojos y escuchó su propia sangre, lenta, espesa, terca. La cadena ya no dolía igual, dolía con memoria. Recordó la llave, el gesto de Sergio, la voz de Adrián que mandaba a la oscuridad. La traición era un espejo frío. «No voy a romperme», dijo, y su aliento salió blanco. El polvo cayó como nieve dentro del techo. Vio marcas en la madera, pequeños símbolos, repetidos desde el altar hasta aquí. No estaban hechos para rezar, estaban hechos para llamar. «Mateo, si me oyes, late conmigo», murmuró. La rueda respondió con un clic débil, como un párpado. El silencio se dio un paso. En el borde de la piedra apareció una grieta fina con vetas rojas. Allí empezó a abrirse la verdad. El olor a harina vieja se mezcló con humo, y el recuerdo entró como brisa por una puerta rota. Lucía se vio niña en la ermita, escondida tras bancos, oyendo voces de adultos que nunca la miraban. Doña Salvatierra dijo, «La sangre une y guarda». Otra voz, más suave, respondió. Y ahora Lucía supo que era Adrián. Adrián dijo, «La sangre también compra silencio». Un cuenco de hierro humeó y una mano vertió gotas sobre un mapa del valle. La tinta corrió como ríos rojos. «El linaje debe mezclarse», dijo la anciana. Un lobo aulló lejos y la niña tembló sin saber por qué. Al volver al presente, el amuleto ardía como entonces. El hierro tenía su nombre antes de que lo tuviera ella. La revelación se colocó en su sitio. No había sido elegida, había sido criada para el pacto. La cripta respondió con un frío más hondo cuando la cadena se dio un eslabón. Doña Salvatierra apareció en el umbral, quieta como una estatua cansada. Lucía dijo, «Me hiciste prometer sin saber». La voz le salió baja, pero firme. Doña Salvatierra no huyó. Doña Salvatierra dijo, «Te mantuve viva, eso también es verdad». El farol crujió como un pecho que respira. El silencio llenó los huecos entre palabras. Lucía oyó su latido y el roce de su propia piel. «¿De quién es mi sangre?», preguntó. La anciana tardó en contestar, como si pesara cada sílaba. Doña Salvatierra dijo, «Mitad noche, mitad lobo. Naciste de pacto, no de azar». La frase se clavó con un frío limpio. Lucía sintió que el miedo cambiaba de forma. Ser mezcla no era condena, era llave. La historia acababa de encontrar su puerta. Adrián descendió de la galería con pasos que no hacían ruido. Su presencia hizo más obediente a la oscuridad. Adrián dijo,
No naciste para sufrir, naciste para unir. La calma de su voz dolía más que un golpe. Lucía sostuvo su mirada. Unir o poseer, Adrián sonrió sin dientes. Adrián dijo, las guerras de manada arrasan. El pacto ata hambre con hambre y salva pueblos. Era un rezo y también una excusa. La rueda giró un cuarto, como si aceptara la lógica. Lucía vio el pueblo clavado y pensó en Inés y en su risa pequeña. No había héroes limpios. Adrián dijo, dame tu sí y libero a tu lobo. La oferta era una trampa con seda. El bien y el mal cambiaron de lugar como sombras en la pared. El enemigo podía ser una idea y una herida. Lucía dejó que el dolor y la claridad se miraran a la cara. Era mezcla, llave y deuda. No te pertenezco, dijo. Y la frase colocó su esqueleto. Pensó en Mateo, en el valle, en las puertas clavadas. Pensó en Sergio y en la pobreza de sus ojos. Doña Salvatierra inclinó el farol apenas. La luz dibujó una ruta hacia la ermita. Lucía dijo, romperé el pacto a mi modo. Las palabras eran pocas, pero ocuparon todo el aire. El miedo no se fue, caminó con ella. La rueda sonó como tambor de guerra, lejos y cerca. La sangre, por fin, dejó de suplicar y empezó a decidir. La noche escuchó sin burlarse. Si perder era el precio, lo pagaría en su propio altar. La calma nueva no era descanso, era filo. El cielo juntó nubes sobre la ermita y la piedra bebió relámpagos sin luz. Lucía llegó con el viento empujando la espalda. El farol murió y el corazón le marcó un compás rápido. Pasos de varios rodearon el atrio. Bruno dijo, último aviso. Su voz cortó como metal frío. Adrián no habló. Dejó que el silencio acercara los dientes. Lucía respiró por la nariz, corta, igual que antes de un salto. Vengo por él, dijo. La puerta se abrió con un crujido que prometía grietas. La luna titiló detrás de nubes como un ojo cansado. Una gota cayó desde el tejado y explotó en polvo rojo. El aire vibró y una sombra cruzó el altar. Fue el momento justo antes del choque, cuando el mundo aguanta la respiración. El choque empezó con voz, no con garras. Bruno dijo, la manada vive si tú cedes. Adrián dijo, el valle vive si obedeces. Eran dos jaulas con nombres distintos. Lucía sostuvo la mirada y cortó el aire. Yo decido. El ritmo se aceleró. La nave se llenó de sombras que bajaban de los muros. Las velas se encendieron solas y parpadearon como ojos cansados. Bruno avanzó, hombros abiertos. Adrián dio un paso sin ruido, seguro. Lucía oyó su pulso en los oídos, como tambores viejos. Tráelo, dijo, y el eco se partió en dos. La primera embestida fue contra su fe, no contra su piel. El suelo vibró. Un aullido cayó desde el coro. El combate cambió de sitio, de palabra a músculo. Ya no había freno. Sergio surgió desde una puerta lateral, herido y sin mirar a nadie. Sergio dijo, «Déjala salir, culpadme a mí». La voz tembló, pero se sostuvo. Bruno gruñó con rabia vieja. Adrián alzó una mano y el aire obedeció. Lucía sintió el tirón invisible. Sergio se interpuso y el gesto le quebró algo por dentro. «Perdón», dijo. Y la palabra fue más clara que su sangre. El mundo se estrechó como un pasillo. Las velas callaron un segundo. Lucía tomó su cara con ambas manos. «No me debes nada», dijo, y supo que sí se lo debía todo. El golpe cayó como una campana y Sergio se hundió sin grito.
La nave respiró hondo, como si un precio hubiera sido contado. El silencio fue un altar. El costo quedó escrito. La tormenta entró por la puerta como un ejército. Lucía dejó a Sergio con cuidado y se puso de pie. Se acabó, dijo, y la frase no pidió permiso. Adrián bajó la mano, sereno, con fe en su ley. Bruno rompió bancos con los hombros y aulló. El agua chocó contra las velas, pero no las apagó. Lucía caminó hacia el altar y mordió su muñeca hasta que la sangre brilló como hierro vivo. «Mi pacto es mío», dijo. La piedra respondió con luz roja. Adrián dio un paso por primera vez inseguro. Bruno dudó medio latido. La rueda del molino sonó a lo lejos, golpe tras golpe, como si el valle aplaudiera. Lucía lanzó su sangre al símbolo y el aire se quebró. La jaula sin barrotes perdió forma. El choque llegó, por fin, directo al centro. El trueno se alejó como un tren cansado. La lluvia quedó en rumor. Las velas no se apagaron, solo respiraron más lento. Lucía miró el altar y vio que la luz roja ya no mandaba. Adrián bajó la vista y su sombra dejó de obedecerle. Bruno se sostuvo en una columna, sin fuerza para odiar. El cuerpo de Sergio descansó con una paz frágil. «No fue en vano», dijo Lucía, y la frase le pesó y la sostuvo. El valle afuera soltó una bocanada de aire. El silencio habló mejor que cualquier rezo. No había victoria limpia, pero había un camino. Lucía cerró los ojos y escuchó un aullido, no de amenaza, sino de respuesta. La campana sonó una sola vez. Fue bastante. Un nuevo pulso empezó en la piedra. El amanecer llegó sin prisa y dejó la ermita en un murmullo leve. La lluvia se convirtió en olor a piedra limpia y humo que se disipa. Las velas respiraron en silencio como si durmieran. Lucía se arrodilló junto a Sergio y le cerró los ojos. No dijo su nombre, dijo gracias sin voz. El aire ya no temblaba, pero el pecho sí. El altar guardó la luz roja como un carbón cansado. Afuera, el valle probó un primer pájaro, tímido y breve. Adrián se había ido con su sombra más pequeña. Bruno apoyó la frente en la columna y no habló. Lucía miró su muñeca, seca y firme. No ganó nada sin perder. Entendió, por fin, qué parte de sí no volvería. El camino al pueblo estaba cubierto de hojas aplastadas y charcos quietos. Lucía caminó lenta y contó sus pasos para no contar recuerdos. Vio una puerta con clavos y pensó en todas las puertas de sí misma. La culpa llegó como un humo que no quema pero ocupa. Recordó la mano de Sergio buscando su perdón y su ojo pidiendo tiempo. «No pude salvarte», susurró al viento. Y el viento no juzgó. Las casas abrieron grietas por donde entró el sol. Un paño rojo colgaba de un balcón y marcó la memoria del pacto. Lucía apoyó la frente en una pared tibia. El dolor bajó de volumen y dejó sitio a la respiración. La vida seguía, pero ya no de la misma forma. Aún así, seguía. El río volvió a sonar bajo y firme, como un pecho que aprende de nuevo. Lucía llegó a las piedras y esperó sin pedir milagros. Un aullido corto se quebró en la orilla. Mateo dijo: «Estoy aquí», y la voz salió herida pero viva. El tiempo se ralentizó y dejó escuchar cada gota. Lucía no se movió. Dejó que la esperanza se acercara sola. Mateo salió de la bruma con la mirada de siempre, más cansada. Mateo dijo: «No podía entrar sin romperlo todo». Ella tocó su rostro con miedo a que fuera humo. «Seguimos», dijo, y no fue promesa,
fue suelo. El río guardó el eco con cuidado. Lucía cerró los ojos y perdonó lo que tenía que morir. No a él, sino al pasado. La cripta recibió a Lucía con un frío amable. El farol de doña Salvatierra esperaba encendido sobre una losa. La anciana no estaba, pero su voz parecía vivir en la piedra. Doña Salvatierra dijo: «El pacto es un idioma, no una cadena». La frase llegó como un pañuelo limpio. Lucía recordó la noche del cuenco y el mapa. También recordó la primera vez que sintió hambre y vergüenza a la vez. El farol lanzó una línea de luz hacia la salida, clara y firme. Doña Salvatierra dijo: «Escoge cada palabra y no te prestes entera». El consejo era viejo y nuevo a la vez. Lucía sonrió poco y bastó. Las paredes devolvieron un eco largo, como si aceptaran su paso. Volvió a la ermita cuando el sol ya tocaba los pinos. El sigilo del símbolo parecía esperar su decisión. Lucía dejó el amuleto sobre la piedra y respiró hondo. «No volverás a hablar por mí», dijo al hierro, simple y claro. Abrió la palma y dejó caer una gota, no de pacto, de nombre. El color no encendió la sala, la apagó en calma. Mateo se quedó en la puerta sin invadir. Mateo dijo: «Te sigo si me miras, no si me atas». La frase le regaló espacio. Lucía recogió el amuleto y lo guardó como recuerdo, no como ley. El valle se llenó de pájaros. La paz no fue grande, pero fue verdadera, y dejó en su borde una llamada suave hacia el final. El valle despertó sin ruido. La luz entró por la nave como un paño tibio. Las piedras secas ya no guardaban rojo. Lucía caminó despacio y tocó el altar con la punta de los dedos. El aire olía a pino y a pan temprano. Mateo esperó fuera, sin prisa y sin cadenas. «Estoy», dijo, y bastó. Ella miró la puerta abierta y sintió un hueco que ya no dolía igual. Pensó en Sergio y en su último gesto. Pensó en la rueda que latió con su sangre. No hubo campana y el silencio sonó mejor. El mundo parecía sostenerla sin exigir nada. La calma llegó sin pedir permiso. El corazón preguntó en voz baja si ese precio había sido justo, y la luz no respondió. Salieron juntos por el sendero húmedo. Las agujas de pino crujieron como un reloj discreto. Lucía lanzó una mirada al molino, ya sin voz. Mateo dijo: «No vuelvas por miedo». Ella asintió y siguió andando. El amuleto pesó en el bolsillo como una historia escrita. Un gato cruzó la calle y rompió la quietud con elegancia. La brisa giró hojas como si leyera un final. Lucía respiró hondo y dejó el ritmo a sus pasos. Cada paso dijo adiós sin drama. El pueblo abrió una ventana y entró risa de cocina. No hubo promesas, solo dirección. Caminar fue la forma más clara de aceptar. En la sacristía, Lucía encontró una nota doblada junto a una vela gastada. El papel olía a cera y a manos inquietas. Reconoció la letra de Sergio antes de leerla. Sergio dijo: «No supe ser valiente a tiempo, pero aprendí a pagar a tiempo». La voz le llegó como un susurro que no pide respuesta. «Si puedes, vive sin el hierro», decía al final. Lucía dejó la nota sobre el mapa y apoyó la palma abierta encima. El pulso se calmó con ese gesto. La vela soltó un hilo de humo que dibujó un signo leve. No hubo lágrimas grandes, solo un sí pequeño que se quedó dentro. La frase de Sergio quedó como llave que no pesa. El mediodía trajo niños a la plaza y olor a pan recién abierto. Las tablas bajaron de algunas puertas. Inés salió con una cesta y miró el cielo sin miedo. Inés dijo: «Gracias», y no explicó a quién. Bruno pasó por el borde del valle con la mirada cansada
y la cabeza alta. Nadie aulló. Solo se oyó el río y un martillo arreglando un tejado. Lucía vio a la gente hablar en voz baja y reír en voz corta. El tiempo se estiró como tela limpia. No todo estaba bien, pero todo estaba vivo. Ella apretó la mano de Mateo y luego la soltó. La tarde prometió seguir sin deuda inmediata. Era bastante por hoy. Al caer la tarde, Lucía volvió sola al río. El agua llevaba luz partida en sus lomos. Sacó el amuleto y lo sostuvo sobre la corriente. «No me mandas», dijo, simple. Luego cerró la mano y lo guardó. No lo arrojó. Eligió recordar sin obedecer. El viento ordenó el cabello y se fue. La primera estrella salió como una uña limpia. El valle no pidió sangre. Lucía sonrió poco, como quien entiende por fin un idioma. Caminó hacia el pueblo con paso normal. La noche quedó detrás como una puerta sin cerrojo. La verdad no se posee, solo se honra.